Les réunions de fin d'année ont été une grande amakoraniro y'iherezo ry'umwaka yabaye umugisha kuri twese. Nous entendons sans cesse twumva iminsi yose yuko Imana iri ku gikorwa et que la parole accomplit. kandi ko ijambo C'est pourquoi risohoza elle a été envoyée. ico irirungikira. Ariko Nous devons faire attention dutegerezwa de kugaba rester équilibrés. kugira ngo tugume turi mu gihagararo ceza, kuko Les gens se demandent déjà abantu batanguye kwibaza tout ce qui va vraiment se passer cette année. ibintu byose ngo bizoba muri Est-ce que uyu tout va mwaka. vraiment être achevé cette Mbega année? byose bizoherahezwa muri uyu mwaka. Il y a des gens qui calculent simplement une hari année abantu avec baharura 365 gusa jours. umwaka hamwe n'iminsi amajana atatu na mirongo itatu n'itanu, hanyuma bakiyumvira yuko ibintu byose bitegerezwa gukorwa Même si uko. nous disons Oya, ici, nubwo hano tuvuga, si nous parlons iyo de tuvuga l'année du Seigneur, umwaka w'umwami, l'année du Seigneur dure aussi umwaka longtemps w'umwami que umara dure le temps igihe de grâce. igihe Oui, ico c'est l'année igihe favorable c'ubuntu du kimara, Seigneur. nico gihe co kwemera, umwaka wo kwemererwamo niwo tubayemwo. Certainement, ariko tubaye avec l'impression ou le sentiment que la fin mu buryo approche à butumbereye, grands pas. dufise ivyumviro yuko iherezo riregereje ryihuta. Dans Nasomye Herald Tribune, mu kinyamakuru Herald lors Tribune d'un vol, ndi mu ndege que le ministre des Finances yuko français umushikiranganje réclame w'ubutunzi une banque mu européenne. Bufaransa ariko yishuza ibanki y'Uburayi. Uyu munsi numvise mu makuru yo kw'iradiyo y'Abadagi Deutschland Créer une Funk banque européenne. ngo bipfuza gushiraho ibanki y'Uburayi. Kansher uwahora ari cegera cyo gutwara Ubudagi arabivuga ko ubu turabona yuko ibintu byose biriko biraja hamwe bija byihuta cyane bija kuherezo. Ibyizigiro byo kugira bya leta z'ubumwe za Amerika biranyiganyijwe nk'uko bimeze ku idolari. Hano mu gihugu naho ibintu biriko bishika byihuta cyane. Natwe rero duhindukira amaso yacu tukaraba umwami hamwe n'isengesho gusa ko atugirira ubuntu, atari gusa kuba twomenya igihe n'ibimenyetso by'igihe, ariko tugirwe n'ubuntu bwo gukoresha igihe neza, kuko ari igihe cy'agaciro cyo gucungura umwanya, igihe cy'agaciro gusumba uko byaba byaragenze mu bintu byose. Mwarumvise yuko nahagaritse urugendo rwanje rwo kuja mu biruhuko canke ahantu hanje no kuja kuruhukira. Sindi umuntu aremewe gufata ibiruhuko canke ngo aje gufata ibimufasha ibiruhuko. Ibyo je kuri jewe ntimeze neza. Inyuma y'iminsi 3 kuri jewe byari bimaze kurangira. Ikintu cyo nyene ciza cari uko twari muri ico kibanza mu kitwa Kibbutz, aho minsi yose tuba turi ku meza turi kumwe n'abandi, kandi wari uburyo bwiza bwo kuvuga ibintu nari mfise ku mutima. Birashoboka tuzobona ivyamwa by'ivyo biganiro tukiri hano ku isi, canke naho tuzobona mu bwiza. Uko biri kose, nta gihugu na kimwe aho mu buryo bworoshe ushobora gushinga inahe nk'uko ubikora muri Isirayeli. Hariya ntibisanzwe, buri mu mahirwe yose birizana ubwabyo utabishaka. Aho gutangura haba hari ngaho minsi yose, haba hahari mbere ko utangura biba byamaze gutangura mu buryo runaka. Nari nshimira cyane umwami ku bw'ibyo. Mu Suisse, Ubudagi, Abanyamerika n'Abisirayeli bari ngaho n'abandi, cyari igihe ciza. Ibintu byambabaje n'umunsi aho twagiye n'akagwi gato hamwe n'umukuru wo muri Kibbutz mu isenga rizwi cyane bita rya Dawidi muri Engedi, aho umugabo yavuze ko icyo gitandara ngo kimaze nk'imyaka 70-90 z'amamiliyoni. yatanze insobanuro z'uburyo bwose, sinshobora kuguma numye igihe cyose, murabizi.
Et alors, j'ai demandé très narabajije bugwaneza s'il avait déjà pensé au fait nimba yoba yariyumviriye yuko depuis kuva le déluge, ku muzure les choses ibintu byinshi bouger sur terre, byari et si certaines byaraciye choses ku isi ne pouvaient yuko pas avoir ibintu bimwe cette bimwe période bidashobora kuba bifise igihe kingana nk'icyo nk'inkomoko yo bien sûr, gufatirako le mal était déjà fait. aho nyine koko yaraheje kugirwa nabi J'ai dit très poliment, nabivuze mu bugwaneza ariko la réponse que j'ai reçue inyishu nahawe était sans pareil. ntiyari isa nk'uko Ça m'a fait mal. byamereye nabi Et il a dit, yaravuze nous nous ngo basons sur ngo ce que les twebwe scientifiques dufatira ont prouvé ku byo et non abanyabwenge ba siyanse bagaragaje atari ibintu by'imigani sur un Noé yavuzwe ngo kuri nowa un déluge. ngo kujaye ku Ça muzure venant d'un juif. ibyo rero bikava ku Ça m'a muyuda fait très mal. byarambabaje Je ne peux pas le dire à quelqu'un. sinshobora kubibwira umuntu Si cela avait été dit par un yaba païen, ibyo byavuzwe n'umupagani w'umudagi ça vous va bien. nari kwishura ati ibyo birabakwiriye mwebwe Je yego ne m'attendais pas à autre chose. nta kindi kintu nari niteze ariko Venant d'un juif biva ku muyuda vraiment très fort. biba bigumye Mais, ariko je l'ai dit, nk'uko ndabivuze naho n'hariya naho hariho abahakanamana benshi il n'y en a pas autant dans un autre pays comme nta en bahari Israël. nk'abandi bari mu kindi gihugu nk'uko bimeze muri Israel abantu bababaye ku mpande zose batazi aho baja ubu rero icitwirizo ca Mose ntikiri ku maso yabo Voile gusa de Christ ariko aussi. n'icitwirizo ca Kristo naco Je ne sais pas qui d'entre vous sinzi est présent. umwe wo muri mwebwe yoba yarahari igihe kimwe igihe twari nko ku birometero 18 uva i Yerusalemu muri iyo kibutsi Où nous avions aho eu une twagize réunion de prière ikoraniro en plein air. ry'amasengesho ahantu hatugaye hari kuri veranda ninde yari ahari bamwe muri mwebwe ngere uwo mugore yavuze ngo narasubiza ijoro rishasha iyaba Kristo atari umukatolika ngo nari kumwizera murashobora kwibaza ibintu byasohotse mu kanwa kanje ngo Kristo umukatolika ariko muribuka ibyasohotse mu kanwa kanje naravuze ati satani ni umukatolika Kristo nawe ni imana rimwe rimwe ndagira amajambo akwiriye ikintu ciza ni uko ntitwigisha gusa urukundo rw'imana ariko dushobora kurubamwo atakwihata byacu birimo umuntu ategerezwa kugira ukwihata kugira ngo abe mu rukundo rw'imana ntaragira muri we ugusunikwa n'urukundo turizigira yuko by'ukuri yuko imana mu gihe cyayo izohamagara abanyuma ngo basohoke kandi ko izogorora ibintu byose bitegerezwa kugororwa turizera yuko mbere n'abo bose abarenze akarimbi ariko batacumuye kuri mwemu w'imana nabo bazobosubira kubona inzira igihe cyarakijije ibikomere bimwe bimwe mpagaze imbere y'imana niteguriye byose niteguriye kujyana inzira zose nimba ari we anyobora sindabivuga gusa ndabyumvira nk'uko ndabivuze mwamaze kubivuga hano ntushobora kugenda agace ka nyuma k'inzira uri mu nzira uri mu kugomba kukurekerana kw'imana ariko ni gusa mu kugomba gutunganye kw'imana ibisigaye nabyo birashobora kuba biri bifatiye kuri kahise ariko kubu na kazoza bishobora gukorwa gusa mu kugomba gutunganye kw'imana kubwo guheraherezwa k'umuntu wese ku giti ciwe kandi hamwe n'ishengero muri rusange yaryo dutegereza twese kubitaho byumvira yuko imana izotugira umuntu atari gusa kuba twarumvirije ijambo ariko no kuri bamwo ubu tukabona ko arigira rizima akarigira rizima ku bw'abandi biciye kuri twebwe
nous ne distinguions pas seulement par l'enseignement et la connaissance, ntitujya dutandukanye gusa ku nyigisho hamwe n'ubumenyi, ariko itandukaniro nk'uko byanditse muri Malaki gatatu bigaragara bibonekana muri Malaki gatatu. Kuri uwo munsi muzobona itandukaniro hagati y'ukorera Imana n'utayikorera. Malaki gatatu umurongo wa 18. Itandukaniro ritegerezwa kuba, ritegerezwa kugaragara, ritegerezwa kubonekana atari gusaba uburyo bwo kumvikana n'amajwi mu butumwa, ariko bikaba ari ibintu biboneka. Kandi aho naho turumva ahantu hose haba hariho amasengesho abandanya kuba akomeye kandi no kwitega bikaba bihambaye. Twiteze gusa ubwizigirwa bw'Imana kandi ko azosoza amasezerano yayo yose. Uyu munsi naronse ayandi makete atari make, menshi muri ayo makete ayo turonka na makete yo gushima kandi yo gutera intege. Sinzi nko mwijana abarimo nkarimo cyangwa abiri baba biyumvira yuko ibyo dutangaza ngo ni ibintu byo hejuru gusa, ngo bikwiye kuko tuvuga ngo gusoma ubutumwa ngo ntabranam, ariko murabizi yuko nitwigeze na rimwe dusobanura cyangwa dusobanure dusigure dusobanura ubutumwa ngo ntabranam. Nta muntu umwe muri kino kibanza, nta n'umwe muri kino cyumba niba yarigeze yumva yuko hari ikintu twashatse gusobanura cyari cyo cyose. Nta kintu kimwe twasobanuye ko twatangaje gusa ubutumwa neza nk'uko bwavuzwe. Imana izokora ibisigaye umwe wese ku giti ciwe. Nta rujijo rwabaye ruri mu gihugu yaba abene data bose bagwa mu bihugu byabo, hanyuma bakarindira bihanganye yuko igihe c'Imana kiza. Aho rero byose byari gushobora kubandanya mu mutekano no mu mahoro, ariko nk'uko bihora kugira ngo abanyakuri bahishurwe, umuntu mu by'ukuri yimatanya n'ijambo ry'Imana bikabonekana. Ni kuvuga ngo umuntu yabyawe n'urubuto jambo aba afise imigenderanire n'ijambo, nta kintu yobikorako, kandi insobanuro zose ziri ku ijambo biba bimeze nk'ihwa ahantu rugaye. Vous pouvez le constater vous-même, cela arrive très souvent. Nabi. Murakushobora kubona inshuro nyinshi bishika kenshi nk'uko mumaze ko abantu baragira imibabaro, baragira umubabaro runaka, akandi kantu kabateye mu rukoba biba bimeze nabi, bitegerezwa gukugwamwo. Natwe niko bimeze, bitegerezwa kubikugwamo. Je vais devoir écrire, mais kugira ngo sindabyibagire ntegerezwa kuvyandikako, ariko bya bintu byo kugomberana bya kera by'abaroma b'abanyabutatu, ibintu byakugwa hano mu makoraniro yaheruka navyo bitegerezwa kuvaho. nta nkeka mwese mwarebonye abantu bose bava mu gice cyo muri Rumaniya barasoma ibubamfu n'iburyo, hanyuma kandi bagasoma kandi ibubamfu. Ni ibintu n'imigenzo ya kera imeze nk'ikimenyetso cy'imisaraba bakora hamwe n'ibintu bitatu, hanyuma bakambwira guhera imyaka myinshi nimba nateze gukosora ibyo. Amina, mbega si ibyo, hanyuma ndabyibagira. Ubu rero narabye hanyuma ndibwira ati ntubona neza. Oui, ça aussi ça doit disparaître. Ni vya zitegerezwa kuvaho. Umwambiro wose wa kera utegerezwa kuvaho, niko bimeze. Birakwiye gukubura, ntacyo bimaze. Muri abo bantu nabonye umushiki wacu asoma umwene data. Ibyo nabyo bitegerezwa kuvaho, ibyo byose bitegerezwa kuvaho, kandi Imana izoduha intege ku bw'ibyo. Ntitwakoze ubutumwa bwo kugorora imico gusa imyaka yose, oya, ahubwo nico gihe cyo gushiraho gahunda muri ibyo bintu mu buryo bw'imikorere. Dutegerezwa kwikura mu by'ukuri umwambiro wa kera. Aho rero uwo mwambiro uri mu isukari, umwambiro
je suis parfois maladroit, mais je uw'ukuri l'admets no ouvertement. kuva mu mutima naje bwanje ndagoramye rimwe rimwe ndabyemera ariko bamwe mu bakundwa banje niko babikora iyo ubona Le regard de l'autre umwe akaraba uyundi à droite ibubamfu et à gauche, n'iburyo et on ne voit plus de sainte ntitukibona embrassade. ukugumbirana kwera L'un a peur de toucher l'autre. umwe atinya gukora ko uyundi n'iminwa yiwe oya ibyo byose bitegerezwa kuba bitandukanye mbega turafite ibindi dushaka kuvuga Y a-t-il des questions ce soir? mbega waba ari ibibazo uyu mugoroba Est-ce que je voudrais yego écrire mbega mon frère, nashaka je voulais kwandika vraiment muri data écrire dessus. nashaka kubyandika ko C'est ibyo ce qu'il y a à expliquer. nibyo byo gusobanura C'était un signe entre cyari les frères ikimenyetso ico qui ne s'étaient jamais vus. hagati Par ya bene exemple, data lorsqu'un bitigeze frère bibonekana nk'akarorero partait iyo dans un mwene autre data pays, yagenda dans mu une kindi autre gihugu assemblée, iyo yagenda mu rindi c'était koraniro simplement ce profond byari sentiment gusa d'unité. ibyo Cette sainte byiyumviro embrassade entre frères. by'ubumwe uko C'était une kugumbirana chose hagati ya bene qui data se pratiquait cyari ikintu parmi caba les saints et les mu sanctifiés. bera Le terme hamwe no mu saint bejejwe qui va avec. niho iryo Pas jambo simplement ukwera rijana n'ibyo comme ça, atari gusa mais muri ubwo buryo vraiment gusa entre ariko ceux haba qui sont ari hagati sanctifiés. y'abamaze Comme je l'ai kwezwa dit, kuko nabivuze Uniquement gusa entre les frères ni hagati buri bene data et jamais en désordre. atari mu Ce kajagari n'est absolument pas correct. aho ntiba bimeze neza nibyo mwene data Oui, regardez. raba Regardez, bien aimé. raba mukundwa Là aussi, nous naho devons naho dutegerezwa aborder le thème dans sa globalité. kuvuga uwo mutwe Chapitre uko 16. ungana wose mariko 16 aravuga ngo ngibi ibimenyetso bizokurikira abazoba bizera Avant de pouvoir considérer cela, imbere yo kwihweza ibyo dutegerezwa kuza mu byakozwe n'intumwa 4, chapitre 1, igice ca mbere verset 6. umurongo wa 6 n'umunani Restez à Jérusalem jusqu'à ce que vous receviez la puissance d'en haut, puis vous serez mes ati témoins à mugume Jérusalem, i yerusalemu en Judée, gushika en aho Samarie, muzoronkera jusqu'aux ububasha bwa mwemu yera niho muzoba ibyabona byanje yerusalemu yudaya n'i samariya no gushitsa ku mpera et de y'isi se casser la tête dessus. ntibijyanye no kuba umuntu yosoma gusa gahunda y'ivugabutumwa hanyuma ukimena umutwe kuri ibyo bikwiye kwambikwa ubushobozi kugira ngo ushobore gukora L'un va avec l'autre. iyo gahunda y'ivugabutumwa Mais nous devrons certainement encore kimwe parler, kijana en n'ikindi parler et clarifier ce point. ariko afin dutegerezwa que kuvuga toute crainte tukamurika soit neza dissipée. kuri ibyo kugira ngo ugutinya kose kuveho Nous en sommes vraiment arrivés au point où lorsque tugeze nous ahantu prions mu pour le by'ukuri baptême iyo turiko turasengera umubatizo de l'esprit, wa mwemu certains ont peur bamwe que baratinya quelque chose puisse mal tourner. yuko hari ikintu cava kigenda Au nabi vu de toutes les choses qui ont mal tourné, là où babona les ibintu hommes ont byose agi, byagenze nabi aho abantu bagiye barakora c'est compréhensible kandi koko birumvikana bakagira ubwoba que ce soit peut-être introduit. nabwo bukaza Mais nous devons ariko dutegerezwa arriver au point gushika où nous croyons aho simplement ce qui est. twizera mu by'ukuri Si vous, ibyanditswe qui êtes mauvais, vous savez donner de bonnes choses mube à babi vos enfants, niba muzigwa ibintu à combien byiza plus abana forte banyu raison le Père mbega so wo mu Céleste ijuru donnera-t-il azorushiriza le Saint-Esprit à gutanga ceux qui lui demandent. mwemu yera kwa bamusaba 13. nk'uko biri muri Il est écrit, luka quel parmi vous, Père, ngo ninde muri mwebwe quel est parmi vous le Père qui ninde donnera muri une pierre à mwebwe son fils s'il lui yoha demande une ibuye peur ou un umwana serpent wiwe au lieu du poisson? canke akamuha inzoka Ce n'est pas possible. aho kumuha umukate Il canke ifi ntibishoboka Donnera ce que nous demandons. À combien aduha plus forte ibyo raison dusaba donnera-t-il mbega l'esprit à ceux qui lui ntazorushiriza demandent? guha mwemu Maintenant, abamumusaba nous arrivons ubu au rero capital. tugeze mu gace Maintenant, nyamukuru mes ubu frères rero bien-aimés, bene data bakundwa nous avons vraiment besoin de personnes turakeneye qui by'ukuri ont le don de abantu discernement bafise des esprits. impano yo kurobanura Car, dès imyemu l'instant kuko où le guhera Ah, umwanya Non, dès l'instant guhera où umwanya le diable a aho encore satani un droit sur quelqu'un aba et que l'on agifite dépose les uburenganzira mains, ku muntu quelque chose hanyuma doit se passer. Et l'autre bakamushyira ku esprit a le ibiganza droit hari d'agir tant que ikintu le démon n'est gishobora pas chassé. kuba rero iyindi Il myemu faut être irafise très, très uburenganzira bwo gukora C'est igihe iyo dayimoni là itarirukanwa que aho viennent rero tous les dukwiye kugaba cyane dérapages, aho niho haba tous les ukunyerera détresses kose niho et indwara la yose situation itangurira dans laquelle nous hanyuma trouvons tukisanga mu bintu Mais byo twisangamo dans la dernière uyu ligne munsi droite, ariko dans les umurongo derniers jours, wa je nyuma crois, mu minsi Dieu, ya nyuma au-delà ndabibona de nos efforts, imana au-delà de tout ce que nous hakurya pouvons yo kwihata imaginer, kwacu hakurya ibintu byose dushobora penser, kwiyumvira Dieu, no kwibaza de manière imana sublime, mu buryo majestueuse,
bwegereye cyane kandi bw'igitangaza bw'igiciro cyayo izoshira muri gahunda, izoshira mu gihagararo cyacu kugira ngo tube kujabukana nayo mu kuzunguruka kwa nyuma, mu kwizera kuzuye n'umushizi bw'amanga. n'ibyo nabyo bizobaho, ntimuhangayike, tuzobishikako nta nkeka. Mbega bari wundi afise ikibazo? Ndabasabye. Yesaya 42 dore ku murongo wa 19. Qui est aveugle, sinon mon serviteur, et sourd, comme mon messager? Ninde mumyi atari umushumba wanje cyangwa igipfamatwi nk'intumwa yanje numa? Ninde mumyi nk'umugendanyi wanje kandi ahumye nk'umushumba wanje jehoraho? Abona byinshi yamara ntiyitegereze, amatwi yiwe arazibutse yamara ntiyumva. Umurongo wa 21. Byahimbaye uhoraho kuduza ibyagezwe no kubyubahiriza kubw'ukugororoka kwiwe. Oui. Tout ce chapitre parle du Seigneur. Igice cyose kivuga umwami nk'umushumba. On peut le voir à partir du verset 1. Turashobora kubona dore ku murongo wa mbere. Il n'a effectivement pas écouté ce qui a été dit. Il n'a pas vu ntiyumvirije ibyavugwa, ce qu'il dit. ntiyavuga ibyo bavuga. Qui connaît le passage? Ninde azi umurongo uvuga ngo ntazoca urubanza ce que ses yeux voient, ku by'amaso y'uwabonye, ngo selon ce que il ne se prononcera point selon ce que ses oreilles entendent. ntazocira urubanza ku byo amatwi yiwe yumvise. Ninde azi uwo murongo? Nimurindire ngo ndawubarondere. Itegereza ngo bari muri Yesaya, ego Yesaya 11 umurongo wa 3. ngo ikizomuhimbara ni ukubaha ahoraho, ntazocira urubanza ku bipfa kubonekera amaso yiwe, kandi ntazorushinga ku byo apfa kumvisha amatwi. Là aussi, il y avait des racontages. No, hari abantu bavuga, oh mwami mbega uramaze hano indani hariya hanze. Je n'ai rien vu. Nta kintu na kimwe nabonye. Tu as vu? Wabonye? Oya, nta kimwe nabonye. Ce verset fait partie de la chose. Uwo murongo nawo uri muri ibi. Isaïe 11. Yesaya 11 umurongo wa 3. Est lié avec Isaïe bifatanye na Yesaya 42 umurongo wa 19. Murashobora kubona mu mvugo rusangi nk'akarorero Yesaya 42 umurongo wa 2. Nguyu umushumba wanje, uwo namashigikiye, uwo natoranije, ahimbara umutima wanje. J'ai mis mon esprit, nashize mwemu wanje kuri we, afin qu'il annonce la justice. Azoshikana amateka mu banyamahanga. Il ne criera pas. Ntazoyogora n'ibindi. Vous savez que cela est écrit. Murazi ko ibi biranditse byanditswe ku mwami wacu nk'umusabyi, yategerezwa kuba umuhanuzi, yategerezwa kuba ari umukurano, yategerezwa kuba umuherezi mukuru, yategerezwa kuba umwagazi w'intama, yategerezwa kwishura ku bisabwa byose, agakora ibikorwa byose ibyo yari ategerejwe ko kubwo ubwami bw'Imana. kandi ubwami bw'Imana hariho umuntu igihe gito, umuntu asomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 4, umwami yitwa inshuro zibiri zikurikirana umusabyi mu masengesho. tubikoze uyu munsi abantu bovuga ngo rindira gato, ntibikibashikiye. ibyakozwe n'intumwa 4, ici il est écrit au verset 27. hano haranditse ku murongo wa 27. En effet, ngo kandi contre ton saint serviteur Jésus, ngo bakoraniye kurwanya umushumba wawe yera Yesu, uwo warobanuje amavuta, ngo Herodi bo na Pontiyo Pilato hamwe n'abanyamahanga n'imiryango ya Isirayeli bakoraniye kumugwanya. Si nous prions aujourd'hui, uyu munsi dusenze bikore ubisoze mu izina ry'umusabyi wawe Yesu, abantu bovuga ati rindira gato, nibiki bitameze neza hamwe nabo. ni umwami, si umusabyi.
Le Seigneur est devenu si umushumba serviteur. umwami yabaye umushumba yaricishije bugufi wenyine ubwiwe ndabibabwira impamvu bikwiye kumenya ibintu nk'ibi ndashobora kubasomera muri Timoteyo 2:1-9 n'uw'icumi. Timoteyo wa 2:1 Il nous a adressé une sainte vocation, yadukijije akaduha umuhamagaro wera et sa grâce, et selon iduhamagarije umuhamagaro wera udatewe n'ibikorwa byacu ariko utewe n'uko yabigabiye ubwayo kandi utewe n'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu ibihe byose bitaraba. Umurongo wa 10 ariko none bwaseruwe no kuboneka k'umukiza wacu Yesu Kristo yahinduye urupfu ubusa ubugingo no kutagipfa akabiserurisha ubutumwa bwiza. Il faut lier birakwiye ce verset avec Hébreu, gufatanya uyu murongo hamwe no mu Baheburayo 2:14, Baheburayo 2:14. Les enfants participent au sang et à la chair, il y a nuko rero ko abana bahuje inyama n'amaraso nawe ubwiwe yahuje ibyo nabo kugira ngo abone uko apfa kandi urupfu rwiwe aruhindurishe ubusa ufise ubushobozi bw'urupfu niwe wamugwaniza. Umurongo wa 15 kandi ngo warukore abajakariye ubwoba bw'urupfu bose iminsi yose y'ukubaho kwabo. Je crois que c'est suffisant. Ndizera ko birahagije. Urashobora kubandanya gusoma imirongo yose ya Bibiliya ariko bijanye n'ibiki. Uwo umwami yabaye umusavyi, yabaye umushumba, yaravuze ngo sinaje gukorerwa ariko naje gukorera. Turashobora kubisoma mu cete cy'Abafilipi ngo yiyambuye yambara ubusa, yambara ishusho y'umugurano, araganduka arumvira gushika ku rupfu rwo ku musaraba. Abafilipi 2:7-8 bicaye ko kumvira kwa Adamu wa kabiri abantu bose bamwizera bakamwumvira batsindanishirijwe n'Imana, kuko bicaye mu kutumvira kwa Adamu wa mbere twese twashizwe kubura, ariko bicaye mu kumvira kwa Adamu wa kabiri twese twaratsindanishirijwe. Uko rero umwami wacu ntiyaciye urubanza afatiye ku bintu yari yabwiwe canke ku bintu nk'akarorero. Murazi mwese Yohana 8 akarorero kameze neza. Abantu bazanye umuntu aheje gufatwa neza mu cyaha bakavuga ngo Mose yaravuze, wowe uvuga ko iki? Nta kintu kimwe yavuze, we gusa yarunamye atangura kwandika. Igihaguruka abona ko abantu bakiri ngaho, yaravuze ngo umwe uwo muri mwebwe atagira icaha namubanza ibuye. arasubira arunama atangura kwandika. Igihaguruka bose bari bagiye, bose Yohana 8:5-6 bose bari bagiye, nta n'umwe yaragihari. Ninde yari ngaho gusa? Umugore gusa, uwo bari bazaniye umwami. Hashimigwa Imana kubwo abafarisayo. Iyo bazanye abantu kuri Yesu bari byiza, ariko mbega babazana kuye numbero, babazi kuye numbero kugira ngo bumve urubanza. Umwami we yaratumbereye iki? We yaragambiriye kugira ikigongwe, agakiza, urukundo, gucungura. Turabona hano iby'Imana bitumbereye. Ndabaha umurongo wa Bibiliya uhura n'ivyo kuva mu butumwa bwiza bwa Yohana 2. Aho hari insobanuro de ce dont nous venons de parler. Mais Jésus lui-même ne se fiait point à eux, ne leur faisait pas confiance, Yesu ntiyabizigira kuko ngo yarabazi, parce qu'il n'avait pas besoin qu'on lui rende témoignage ntiyarakeneye ko umuntu personne n'avait besoin de venir à lui amushimagiza amushikirira. Nta muntu umwe yarakeneye koza kuri we ngo amubwire ngo mbega urazi, mbega wabyumvise n'ibindi. Hahiriwe umukozi wese w'Imana
rester éloigné de ces choses. aguma ari kure y'ibintu nk'ibyo. Arahiriwe umuntu wese azana ijambo, nanjye ndavyipfuriza nawe muri Tarusi n'umutima wanje wose hamwe n'abadata bose bakora ko atakintu na kimwe tuzanirwa coshobora mu mwanya runaka gusohoramwo ibintu mu buryo bucanke ubundi. Oya, ntibitekereza ko biraguko. Ndabizi ko muri Branham yarabivuga mu buryo budasanzwe, mu makoraniro adasanzwe. Yariko arajya saa sita hanyuma arikuramwo yiguma ari wenyene, nta kintu kimwe yashaka kubona, nta kintu kimwe yashaka kumva kugira ngo abe yidegembya kugira ngo atagaze ijambo. Oho niko n'umwami wacu yarumvise kandi ntiyumvise, yarabonye kandi ntiyabonye ibyo yabona, ntiyumva ibyo bariko arumva, ntiyareka ngo ntiyabigumya, ntiyareka ngo bigume muri we, ntiyarakeneye insobanuro na zimwe zizera ibyo, nta kintu kimwe. We yabazi wenyine ubwiwe, yarazi ingene umuntu wese ameze. Nico gituma nkuko twabisomye ngo ntazoca urubanza kuva kubonekana ku maso yiwe gusa, ngo ntazoca urubanza ku byo amatwi apfuye kumva, ngo amaso we yabonye ibintu ariko ntiyacira urubanza afite kwitegura, kuko umwana w'umuntu yaje kugira ngo acire urubanza isi, ari kugira ngo isi ikizwe nawe. Ibyo byose byategerezwa gusohoza icyanditswe cyose mu gihe cacu. Igihe c'urubanza naco kizoza, azokwicara ku ntebe ari nk'umucamanza, kandi imbere yiwe isi yose n'ijuru bizovaho umuzigo w'igitabo. Ikintu cyose mu kibanza cacu. Nk'uko twabivuze, imirongo ya Bibiliya itegerezwa gusomwa igatahurirwa mu mvugo nyene iba irimo kugira ngo yumvikane neza. Zaburi 32. Ici, il y a trois choses différentes. Hari ibintu bitatu bitandukanye. Ubwa mbere Dawidi arivuga, ensuite il parle en général, hanyuma akavuga muri rusange, et tout le monde est inclus, bose bagashigwamwo. Et ubwa gatatu, en troisième, David ne parle ni pour lui-même ni pour les autres. Ntavuga n'abandi, ni Imana ivuga par David biciye muri Dawidi et à David. Ibwira Dawidi. Je vais vous le lire. Ngomba kubasomera. Au début, il est dit, ubwa mbere aravugwa ku murongo wa mbere, celui à qui la transgression est pardonnée. Ngo ahigwa ibigabitanyo byiwe, celui dont le péché est couvert ou pardonné. Gucumura kwiwe ugucumura kwiwe, icyaha ciwe kigatwikirwa. Ashobora kuba ari we wese. Ngo ahigwa umuntu uhoraho adahora kugabitanyo kwiwe, umutima wiwe ntube mu bugungu. Aho ashobora kuba ari we wese, ashobora kuba ari twebwe twese, umu wese arashizwemo. Ubu rero araje kuri we bwiwe aravuga ngo ngicereje amagufa yanje atewe gusaza n'ukuniha kwanje umunsi ukira. Ubu rero si ibintu bya rusangi hano, ariko yivuga bwiwe de ce qui est venu en lui de manière ku byaje muri we mu buryo ku ruhande rwiwe nko kwihana cyangwa kumeneka umutima. Ibintu yakoze biciye muri ibyo, hamwe n'uburyo ubwo umwimenyerezo wiwe hamwe n'Imana byabandanye. Hanyuma aravuga ku murongo wa 4, ukuboko kwawe kwandemera ku murongo no mu ijoro. Hano nakabwira abantu bose, kandi nakabwira bose, ariko avuga ibintu byamushikiye, ibintu ariko aravuga ko ukubengagira kwanje kugahinduka nko kuma ko mwici. Umurongo wa 5, nakwemereye icyaha canje, sinatwikiriye ugabitira kwanje. Ntiyinyegeje, yabwiye umwami uwo yari yacumiye ko. Umwami aramwumva, amugirira ikigongwe. Umurongo wa 5 ati, ndaturira uhoraho ibicumuro byanje. Nico kibazo gikomeye, ni imbere yande dutegerezwa kwaturira. Narabivuze mu buryo butomoye, ukwatura muri rusange ibyaha bitegerezwa kogwa umuntu ari wenyine akabibwira umuherezi mukuru uwamenya amaraso kandi udusabira twese. Ntibyemerwa na gatonyi yuko ibyaha by'umuntu bwite bishigwa muri rusange ahantu mu bantu benshi. Biba ari ibintu bibi bishobora kubaho bigashika, ariko muri ubwo buryo nyene turasoma mu byakozwe n'intumwa yuko abantu baza
abantu bakora abantu bose babibona bakora ibintu by'ubupfumu ibyo abantu bose baba bazi kandi ibyo abantu bose byabakoze ko abo bantu babikora mu buryo bubonekana neza barabyatuye mu buryo bwa rusange abantu bose babibona hanyuma begeranya mu buryo bugaragara ibitabo by'ubupfumu bagabishira imbere hanyuma umuriro mwinshi uratswa ibyakozwe 19 mbega nivyo cyangwa sivyo nivyo ikintu cyose mu kibanza cacu ngoma mbere kubaha inama muri iyi mvugo iyo twavuze mu kanya gaheza birashobora gushika yuko satani ahumekera umuntu umwe cyangwa ibindi ibyumviro bibi kubiraba uyundi hanyuma satani arashobora kubahumekeramwo uriya mwene data ni njyajya satani ni umunyabugenegene w'impano umunyamano nyinshi arashobora guhumekera ibyumviro byo kurogota biteye ubwoba n'ibijyana nabyo nk'akarorero uronse icyumviro kuri satani yuko mushiga nahe x na y cyangwa mwene data x y ngo si umunyakuri n'ibindi hanyuma ukagenda ukamubwira ibyo mwene data ngo niyumviriye ibi n'ibi kuri wewe urazi ibice bikurikira uwo mwene data azotwara uwo mutwaro imyaka myinshi kandi buri gihe iyo azokubona ibyo bizokwiburuka ni munume genda ku mwami mu cumba utegwa isoni yuko ibyumviro nk'ibyo byaje ariko hagarika kubyikoreza abandi ibyo mbega twatawe neza ibyo birakwiriye nimba ibyo tubishyize mu bikorwa tuzosubira kunyerera ibyo ntibitegerezwa gusubira gucika umuntu wese umwe bice umwe aca ku kiraro akiyumvira ati ego ubu rero usimbye ubuzima bwawe bwa buheze hanyuma umuntu akaba ari nyine hejuru ku kiraro hejuru ibyo bimbwiye umwe muri bene data hano canke uwundi uko biri kose umwe yavuze ngo ngiye kwiyahura abizera barandambiye ndahemukiwe kuri kuko ntubandanye hanyuma aduga hejuru araba hasi aravuga ati oya ni hejuru cyane kuri jewe hanyuma aramanuka mbega ashaka kubabwira kuri ibyo abantu bose barashobora kugira ibyumviro bidasanzwe ku biraba abandi ariko biva hehe biva kuri indi ibyo nibyo dukwiye gutandukanya kandi guhera igihe aho tubibwiye abandi biba bihenze satani rero aba afise ikiganza muri ibyo biba bitanguye yego ni iby'ukuri ibyo twabigizemwo umwimenyerezo mbega siko bimeze ndabasabye dutandukanye mu buryo butomoye iyo ikintu gitegerezwa kubwirwa umwami n'igihe gitegerezwa gukogwa hagati muri twebwe mbega Matiyo yavuze iki ndibaza yari nako ni Zakayo birashoboka ni Zakayo yavuze iki aho nibye canke nabesha umuntu namugonze ngiye kumusubiza inshuro 4 Zakayo Luka 19:8 ariko naho nyene ariko kubiraba ivyumviro n'ibintu nk'ivyo ntitukaremereze bamwe ku bandi ahubwo tugerageze gufashanya dukorere umwami tube ku ruhande rwiwe hanyuma n'ibyo gusa mbega twabitahuye bitegerezwa kumera uko nta kundi kuntu byogenda atari uko tuzoremerana bamwe ku bandi ibyo ntibikwiye kumera nk'uko oya ntibitegerezwa kumera nk'uko tubandanye gusoma hano dore ku murongo wa 6 Zaburi 32 ngo umuntu nicyo gituma ukubaho wese akwiye kugusengera mu gihe wobonerwamo ubu rero avuye ku mwimenyerezo we bwite no mu bintu bya rusange avuye mu mwimenyerezo wiwe agarutse mu bintu bya rusange avuze ngo umuntu wese yubaha Imana asenge Imana abe kandi agira uwo mwimenyerezo uwo ngo
ni ukuri iyo amazi asendanishije yamaze iminyika ntazomushikako. ni wowe mu bwihisho bwanje uzondinda amagorwa, uzonkikiza impundu z'uko ndokotse. ku iherezo hakari ijambo sela bisigura ngo kubyiyumvirako, kubizirikanako, atari gusa kubandanya gusoma ariko guhagarara. ngibi ibivugwa ubyinjire. hanyuma rero ku murongo w'umunani avuga ngo Verset 8, je t'instruirai. Imana irikivugana rero ivugira muri we ngo nzokwigisha nkwereke inzira ucamwo, nzokugira inama, ijisho ryanje rizokugumako. hanyuma agarutse kuvuga mu buryo bwa rusange, avuge bose barabwiwe ngo ariko biciye ku Mana ngo nimube nk'ifarasi canke inyumbu bitagira ubwenge. bikwiye kugira imijiginya y'ivyuma n'ibitsibo byo kubifatanya, bitabaye bityo ntibyokwegera ngo ntibiza kuri wewe. ubu rero ubu naho abwiye abantu bose. ndiyumvire ko ibi bitahuritse kuri bose mu butumwa, mu isengesho ntacyo bitwaye. Imana ibwira wewe ku giti cawe, Imana ibwira twebwe twese muri rusangi. Imana ishaka kuvuga biciye kuri twebwe kugira ngo tuvuge ibyo ishaka kuvuga. Imana nk'uko byavuzwe mu gihe ca Salomo, yangiriye ubwo buntu mu gihe umwaka uje ku iherezo ryawo. ndizigara yuko birakwiye kuvugwa yuko nta kubyara hatagezwe mu gihugu, ubugwi buhari mu bantu, amahoro aganze mu miryango ya Yerusalemu. Imana izoduha ubwenge, ubuntu mu by'ukuri hamwe n'ubuntu kugira ngo dushobore gutandukanya ibintu byose bisambura, ibintu byose bishobora kuzana ibice, ibintu byose bishobora kwiguruka bikazana ingaruka zica. hanyuma tukajana gusa inzira yacu n'Imana kugira ngo iduhezagire kandi ibanira. Mbega twese turashaka kubikora by'ukuri, twese tubwire umwami turi hano, dukoreshe, tugire umugisha kandi ubane natwe ku bw'ubuntu. Amen.